Jæja. Nú er ég komin til Santa Barbara og það er að finna mér eitthvað veitingastað. Ég er orðin svolítið svangur. Það er ég yfir einhverja jafnbrautalest og bara, já, nú er ég bara reyna að finna eitthvað svona góða veitingastað og hafa mér eitthvað að borða hér í Santa Barbara. Og svo klukkan 6 ætli ég að byrja að hafa gaman, sko. Það væri fan, you know, F-U-N, fan, you know. En ég ætla að njóta þessu fyrsta tónlistina og fara að fá mér eitthvað. Bye, elskurnar.